Halqımız arasında öz işini er kesten yahşı, yüksek professional seviyede ve aynı vaqıtta bir baqqanda pek qolaylıqnen yapqan adamlar aqqında doğma istidat deyler. Ukrainada nam qazanğan sanat erbabı, halqımıznıñ belli oyuncısı Akim Cemilev aynı böyle doğma istidat saibi edi. Akim Cemil Abduraman oğlu 1918 senesi mayıs 9 künü Qırımnıñ eñ dülber yerlerinden biri Aluşta qasabası Küçük Özen köyünde dünyağa kele. 1932 senesi Akimniñ babası Aqmescitteki Güş transport arteliniñ reisi vazifesine tayin etile ve olar şeerge köçip keleler. Taqdir öyle şey ki, er angi bir tesadüf al etici rolni oynay bile. Aqmescitke köçip kelgen soñ Akim Cemilev namlı oyuncı ve baletmeyster Üsein Bakkalnen rastkelişe ve 1933 senesi o teşkil etken Aveskârlar tögeregine qoşula. Çoq vaqıt keçmeden şu oyuncılar tögeregi Cumhuriyet olimpiadasında iştirak ete ve numayış etilgen Çoban oyunında yetekçi rolünde olğan Akim Cemilevni seyirciler ayaq üstüne turıp elçırpmalarnen qarşıladılar. Şu vaqıt sananıñ artından çıqqan Üsein Bakkal yaş oyuncını bağrına basıp, çeşit boyuncaqlarnen bezetilgen ve çoq nufuzlı sanalar körgen cezdadını çıqarıp, Akimniñ omuzına taqa. Yaş yigit içün bu eñ qıymetli mukâfat edi. İşte şu künlerden başlap, Akimniñ bütün ömüri, bütün varlığı sananen, oyunlar sanatınen bağlana. Gorkiy adına rus teatriniñ erkânında bulunğan qırımtatar bölüginiñ solisti olaraq Akim Cemilev 1935 senesi Moskvada ötkerilgen festivalde iştirak etip, laureat unvanını qazana. 1937 senesi Akim Cemilev Aqmescitteki Qırımtatar drama teatrine oyuncı olaraq qabul olundı, soñra ise Yaltadaki yır ve oyun ansambline yollanıla. Bu kollektivde o, Refat Asanov, Nusret Şabanov, Rustem Ğaziyev, Selime Çelebiyeva, Anife Çolakova, Edem Şakirov kibi istidatlı oyuncılar sırasına qoşulıp, 1941 senesine qadar milliy horeografiya sanatınıñ esas temelini, halq oyunlarınıñ bütün hasiyetleri ve inceliklerini muvafaqiyetnen menimsey, özüne siñirip ala. Teessüf ki, sanatqa ğayet ümütli adımlarnen başlanğan ömür 1941 senesi amansız cenk felâketinen bölüne. Akim Cemilev cenkniñ birinci kününden başlap cebede buluna. O, halq içün toya-toya oynaycaq nazik, mücizeli ayaqlarınen, gvardiyalı üyken serjant unvanınen elinde avtomatı ile yarım Avropanı adımlap keçe ve beş kere yaralanğanına baqmadan, saftan çıqmayıp cenkni Çehoslovakiyada bitire. Akim ağa ceennem azaplarını keçirip Vatannı duşmandan qorçaladı. Stalingrad, Kursk, Oröl, eñ qattı uruşlarda iştirak etip, Belgorod, Harkov, Poltava ve Poloniya, Almaniya, Avstriya, Çehoslovakiyanıñ çoqtan-çoq şeerlerini azat etti. Cebede bütün vaqın oyuncı dostu Nusret Şabanovnen Praganıñ akademik teatrinde ğalebege bağışlanğan kontsertlerde de beraber iştirak etip, beraber oynadılar. Olar anda quvançnen oynadılar. Amma taqdir olarnıñ ana-babalarına, qorantalarına, bütün halqına nasıl bir oyun yapqanından daa haberleri yoq edi. Sovet askeri olıp, cenkte ğalebe qazanğan, Stalingradnı qorçalağan, onlarnen Ukraina şeerlerini, Poloniya, Romaniya, Almaniya ve Çehoslovakiyanı azat etken, bir çoq medal ve fahriy yarlıqlarnen taqdirlengen, atta Eyzenhauer ve Montgomeri ögünde çıqışta bulunğan Akim Cemilevni Vatanına degil de, Orta Asiyağa sürgünlikke yollaylar. Ve bunı o, iç te aqılğa sığdırıp olamadı. Sovet ordunıñ şan-şüretini kötergen Akim, qul kibi, hayırsız, yat topraqlarğa ketmege mecbur ola. Öz ana-babasını uzaq Bigavatta tapa, soñra kelip Yangiyül şeerinde yerleşe. Onıñ istidatını körip, beklemeden Yangiyül teatrosına işke alalar. 1950 senesi teatr qapalğan soñ o, yağ ve pamuq zavod klublarında aveskârlar tögerekleri teşkil etti, olarğa rehberlik yapıp, yaşlarnı oynamağa ögrete. Lâkin Akimniñ bütün tüşüncesi nasıldır bir milliy kollektiv toplamasınen bağlı edi. 1955 senesi Begavatqa barğanda o, daa yañ lagerden qurtulıp kelgen Sabriye Erecepovanı tapa ve oña öz derdini ayta. Sabriye apte deryal razı oldı. Olarğa Refat Asanov, Ablâmit Ümerov, Şevket Mamutov ve daa bir sıra evelki çalğıcılar ve yırcılar qoşulıp, Yangiyül şeerinde birinci milliy kollektiv teşkil oluna. Toplaştı, halq tikti o oyuncılarğa urba, artistlerge anter, yırcılarğa anter ve başladı gastroller. Gastroller. Men al-al-al de aqlıma o birinci kere vatman kâğıtine yazılğan afişalar. Onıñ yazıla edi, Kontsert hudojestvennoy samodeyatelnosti Yangiyulskogo hlopzavoda. Dlâ vas poyot, to est poyot solistka Sabriye Erecepova. Qısqa müddet devamında programma tizip, Yangiyülde, rayonlarda, soñra Özbekistannıñ çeşit şeerlerinde kontsertler numayış etile. Asretlik duyğunen yaşağan ana-babalarımız içün efsaneviy Sabriye Erecepovanı diñlemek, sevimli oyunlarnı seyir etmek, halq yırlarını eşitmek, Vatanğa dalmaq kibi edi. Aykim Cemilevniñ, İlâs Bahşışnıñ, Selime Çelebiyevanı, Ediye Topçunı, elâhıri başqa artistlerni afişasını körgende, halq yüzlernen cıyılıp qapı-pencere sındı. Öyle anşlag oldı. Halq aç edi. Halq çoq vaqıtten berli asret olıp, kontsertlerimizni, yırlarımıznı eşitmegen adamlar klubqa kelip, kontsertni baqtılar. Men şaşıp qaldım, ne qadar halq toplanıp kele edi bu kontsertlerge. Biz deymiz 2000, 1000, no, bütün terekler asılıp qala edi. Adamlar sarıp alıp eşite ediler o nemeni. Men o duyğuların, halqnıñ duygusın tek körmek kerek edi. Öyle sözlernen onı aytıp ta olamazsıñ. Anda köz yaşları da, quvanç da, bilesiñ, çalğısı da, oyunları da titrete edi, titrete edi adamnıñ vucudını. O qadar büyük nemenen çala ediler olar, avesliknen. Nasıl aytayım sizge, büyük, nu, pek ağır aytma, onı körmek kerek edi o vaqıtta. Kontsert zalları rıqma-rıq, er yerde anşlag, kontsertten soñ da halq dağılmay edi. Artistlerni öz eviñe davet etip musafir yapmaq ise, büyük bir baht edi. Ket-kete milliy duyğu ve Vatan asretligi özüni bildire başladı. Niayet, 1957 senesi Uzbekistanda soñra Haytarma adını alğan Devlet qırımtatar yır ve oyun ansambli meydanğa ketirile. Onıñ yolbaşçısı olaraq belli bestekâr İlyas Bahşış tayinlene. Neticede, Yangiyül kollektivinden on bir artist yañı ansamblge keçeler. Şu künden başlap, Akim Cemilevniñ aman-aman çerik asırlıq icadiy faaliyeti bu yerde keçe. Keşlevde pek sirek köre edik onı, niçün bütün vaqıt gastrollerde ya da çağıra ediler, ürmet ete ediler, çağıra ediler. Bütün ömür boyu bir bizim milliy intelligentsiyanen o bağlı edi. Evde oturma çaresi yoq edi. O, em oynadı, em de yañı oyunlar qoydı. Üç yigit oyunı, yavluqlarnen oyun, salmaqlı, horan. Selime Çelebiyevanen beraber özü icra etken Ağır ava haytarma oyunı ise ansamblniñ temsili sıfatında yıllar boyu sanadan tüşmedi. Bütün ansambl kontsert keçken soñ, eñ soñuna Aykim Cemilevnen Selime Çelebiyeva oynay dep, mahsus özleriniñ oyunları bar edi, çıqıp sanağa halqqa oynap bere ediler. Bular çıqqanda bek gürdeli şamatanen beraber, qol çırpmalarnen beraber qarşılap ala ediler. 1969 senesi Akim Cemilev Haytarma ansambliniñ baş baletmeysteri vazifesine tayinlene. O, yetmişke yaqın yañı oyunlar yaratıp sanalaştırdı. Olarnıñ arasında ukrain, ermen, rus, azerbaycan ve diger halqlarnıñ milliy oyunları da bar edi. Akim Cemilev icra etken Kavkaz oyunı atta meşur Mahmud Esambayevni büyük ayrette qaldırğan edi. Dünyaca belli horeograf İgor Moiseyev ise onı çoq kereler öz kollektivine çağırdı. Amma Akim Cemilev milliy ğayenen yaşap icat ete edi. Akim ağa qırımtatar milliy areketinde de faal iştirak etip, Mustafa Selimov, Ceppar Akimov, Mustafa Halilov ve diger belli ziyalarımız ile Vatanına qaytmaq içün küreşti ve, niayet, öz arzusına yetti. 1988 senesi Vatanğa qaytıp kelgen soñ, Akim Cemilev Aqmescitte yañıdan meydanğa ketirilgen Qırımtatar muzıkalı-drama teatriniñ birinci baletmeysteri oldı. Şu cümleden, milliy teatrimizniñ ayaqqa tiklenmesine ve teatr kollektiviniñ ilk muvafaqiyetlerine degerli isse qoştı. Bundan da ğayrı o, qırımtatar milliy horeografiya saasında birinci halq oyunları kitabınıñ müellifidir. Tantsı ansamblâ Haytarma adınen çıqarılğan bu kitap. Yaş oyuncılar, çoqtan-çoq aveskâr kollektivlerniñ rehberleri içün nefes kibi kerek birden-bir qullanmadır. Bek ateşçen, bek areketçen, degenini yapqan, özüniñ sözünden çıqmağa tırışqan öyle bir adam edi. Dünyada birin-birine aytmaq, çeşit türlü sözler alıp yürmek, bir-birinen talaştırmaq, malaştırmaq degen adet yoq edi o adamda. O adam altın paşası edi. Hoş tebessümli, alçaq göñülli, insanlarğa nisbetten diqqatlı ve arbiyler kibi temiz-pak Akim Cemilevniñ çırayından er daim nur yağa edi. O, özüniñ bütün añlı ömürini qırımtatar halqnıñ horeografiya sanatını yaşatmağa, inkişaf ettirmesine bağışladı. Akim ağa başta bir milliy koloritni saqlap qalmağa, bunıñ içün belli horeografiya çizgilerini yaşlarğa aşlap, candan ögretmege tırışqan bir insan edi. Akim ağanıñ ömüri şunı tasdıqlay ki, insannıñ taqdirinde aqılğa yatmağan, iç bir-birine uymağan vaqialar ola bile. Cian cenkte ğalebe qazanğan asker sürgünlikke oğray. Qırımtatar milliy medeniyet ve sanatınıñ tiklenilmesine ömürini bağışlap, çeşit meşaqatlardan keçip, o, niayet Qırımğa, Vatanına qaytıp kele ve öz toprağında ev qurıp, terek saçıp, torun ferasını kördi. Qadir gecesinde Vatanda izimni qaldırıp, fani dünyadan sizlernen sağlıqlaşıp ketem. İstidat mühlislerine.